Hujan disertai angin kencang dalam sebulan terakhir membuat puluhan pohon peneduh yang ada di sepanjang jalan Kota Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat, banyak yang tumbang hingga menutupi badan jalan. Beruntung dalam kejadian pohon tumbang tersebut tidak ada korban jiwa ataupun kerugian harta seperti kendaraan yang tertimpa pohon karena sudah diantisipasi melalui himbauan agar pengguna kendaraan selalu waspada saat terjadinya hujan disertai angin kencang. Kebanyakan pohon tumbang seperti yang terjadi di Jalan Sultan Syahrir, Kelurahan Madurrejo, Pangkalan Bun, tepatnya di pemberhentian lampu pengatur lalu lintas pada Rabu 25 Januari 2023. Pohon yang terlihat masih kokoh dengan diameter kurang lebih 100 cm, namun kondisi akarnya yang membusuk mengakibatkan tidak mampu menahan terpaan angin yang cukup kencang. Pohon peneduh yang ada di pinggir jalan memang sangat meresahkan dan sangat membahayakan bagi para pengguna jalan dan dibutuhkan peremajaan oleh dinas terkait. Pasalnya pohon yang ditanam selama ini selain tumbuh besar, akar pohonnya sudah banyak yang membusuk. Bahkan kondisinya bermunculan ke permukaan tanah hingga ada yang di atas trotoar jalan. Nasir, Kepala Bidang Rehabilitasi dan Rekonstruksi PBPD Kota Waringin Barat sudah berkoordinasi dengan Dinas Lingkungan Hidup Kobar untuk dilakukan pemangkasan dan peremajaan agar kondisi jalan bisa kembali normal. Tim Damkar BPBD dan dibantu anggota kepolisian Polres Kobar juga melakukan pemotongan dahan menggunakan gergaji mesin dan disingkirkan ke tepian jalan. Kurang dari 1 jam, arus lalu lintas di jalan tersebut sudah kembali normal. Pertama, oleh karena derasnya terbitnya angin. Kedua, memang pohon-pohonnya sudah tua dan kita harusnya sudah ada peremajaan atau pemangkasan. Nah, jadi tentu tapi memang akhirnya itu sudah pohonnya sudah tua. Oleh karena itu, kami pada dinas terkait untuk melakukan pemangkasan atau peremajaan. Dari Pangkalan Bun, Rudi Bintoro melaporkan.